So hey guys, welcome back to my channel. So joto no phaing kaham. Ang to o rubber bagan no nang klau nai nuh mai khna. So friends, tini yo chung bo video ni bsing silai nai. Kromo hing khe deramo chini bo ye kaham de hamya de. Ang nang no explain khe nai, kaham de na hamya. Hing khe chung si ou, kromo deramo le kaham de hamya de chung si ou, arphuh ang nang no taohsa deep khe explain khe ye sa ye khnari nai. So friends, actually, je kromo hingmo, hing khe je deramo hingmo, bo two types kau. Two types khe kma bai kma, keha khe hamyama, tre keha khe kaham deramo. Abo khe kma, si ye deramo, tre keha khe siyama ni deramo. Hing khe phai di chung ro wo mtui khe kaham, mtui khe hamya. Chung sa ye silai nai bo video ni bsing di. So friends, chung poila wo salai nai, siyama ni chung deramo. Hing khe nai di friends, chung actually chini life wo bangma no derasa phai ou, bangma no cross hai ye phai ou. Chung kaham de hamya de siya bo, ma mi khe chung siyama ni deramo ong bo. Hing khe nai di friends, chung chrai nching yo, chung steh nching yo siya kho ong tong pho nching yo. Mamai droi, hingmai droi nching yo chung derasa phai ou chrai nching yo, chrai koloi nching yo. Hing khe abo rao khe chung siyama ni deramo. Chung mamai droi, hingmai droi ong khe chini mma-mpha rao chung no guide khe ou. Dera wano, pa wano, klái yano hing ye. Ye chung je thimai thing chrai ba chung le siya, kha siya ong bo ye chung je thimai thing hingnang thanng ou, je thimai thing thanng ou, ma kaham, ma hamya pho siya, hor pho siya, toi pho siya, je manoi no chung tang ni nai ou, je manoi gla chung je zaga gla hing ni nai ou, hakho pho siya, maha pho siya chung. Ano hingnai, ano thanngnai, maha pho kaham hamya siya. Khe aro wo chung no mma-mpha rao chung no guide khe ou, ang dera wano hing ye. Chung jate dera ya ongmo dei mma-mpha rao chung no guide khe ou, right? Hing khe abo dei khe no chung toruh, toruh, toruh ong khe mma-mpha rao je phrung rimo, bo le kaham se, bo le hamya se hingmo. Arphuh abo ni bsing pho chung dera ye thanngphi ou, ma mi khe chung abo manoi no siya ni bo ye. Abo khe kma phi chung chrai pho nai di, chung hor kma, toi kma, chung maha pho siya. Hing khe da rao kma, chung maha pho siya. Just abo bai chung khakha wo thung ni nai ou. Hing khe chung hor wo pho ta tang di, abo le khamnai se, kouhnai se hing ya pho, arphuh chung abo no tang ou. Because chung siya ni bo ye. Hing khe nai di friends, chung abo hor no tang ou, tang khe chung chini bsaoh kouh ou, arphuh khe chung deramo si ou. Chrai hing pho nung aphuh le deramo si tong, second time wo chung abo no tre le tang si ya abo chrai. Khe bodei khe chung chrai phuh rao wo ong ou. Je zaga wo chung thanng ye dera ou, siyama ni deramo. Aboro le chung next time wo le thanng ya, because ang si ye thanng ha je aboro thanng hing khe ang dera nai hing ye si thanngmo bo ye ang abo zaga wo le tre le thanng si ya. Ibo dei khe chung toruh siruh, toruh siruh ong ye thanngphai ou. Khe bodei khe chini life wo bangma no chung steh nching tini jora wo chung derasa ye phai ou. Hing khe je deramo zaga wo le chung next time wo thanng ya. Hing khe bodei khe no chini life wo chung torsa ye phai ou, sisa ye phai ou. Hing khe bono se nang no sa ni hing choungmo, chung actually deramo le kaham se. Ma mi khe chung dera ya khe si se si ya, abo manoi no si se si ya. Tini chung chrai pho chung abo hor no tang ya hing khe hor bai khe chini bsaoh kouh ou, bsaoh kham ou hing ye chung si se si ya. Da bai khe chung yak pa ou, kodal bai khe chung yakoung daing di hing ye chung si se sigra ya. Tini chung abo dei khe dera ye, tini chung da bai pho yak pa ha, khe hor bai pho chung kham ha, khe bodei khe chung dera ye sisa phaimo bo se tini yo chung kaham hamya si ou. Aboro khe chung poila khe siyama ni deramo bo ye abo khe kaham. Because life wo nung mistake khe nai nang ou. Suppose bike chalolai ou chraiha rao, bari khe gboing ri chalo. Brang actually si ou accident ong hing ye. Arphuh brang expert hing ye chung ou sasaoh no, expert hing ye chung ye brang je mem khe chalo ou, abo no tini chung accident mo rao, incident mo rao bangma nuh ye tong. Brang si ou je dera ou hing le si ou, but arphuh brang poila wo je rungmo khakamo ni bo ye brang phi ya, ang le krung se hing ye chung ye brang abo no chalo. Khe last wo khe brang accident no ong ou. Khe chung bung poila wo le rungdroih pho le khaka ye tongmo ba, being no nuhmo dei bung betha khe jur khe chalo chung ou. Hing khe abo dei khe no brang high speed wo chalo ou. Hing khe finally bung waiha ya wainoi ya bodei khe chalo ha hing khe finally bung last wo khe dera no thanng ou. Hing khe next time wo bung jokhon dera pai ha hing khe bung abo high speed wo le abo same to same khe le bung chalo rao ya, because bung si tha abo high speed wo chalo ha hing khe, over speed chalo ha hing khe control mai ruh ya thanng ou. Hing khe aini accident ong naima, thoi naima ni chance tong ou hing ye bung si ye tha ha hing khe bung next time wo abo dei khe chalo ya. Ibo dei khe chung siyama ni deramo. Hing khe ang bo no life wo nung je nini life to keha struggle se, keha journey se chini life le. Are bo ye chung life wo depho dera wo kaham hamya pho si ou. Are bo ye deramo le kaham se. Amo kaham hingmo khe brekhe chung siyamani deramo abo le kaham se. Because chung life wo dera ya ong ha hing khe chung buskang se hingmai ya. Kaham hamya si ya hing khe chung buskang se hingmai ya. Hing khe bo khe kaham bthai. Next khe chung sidaoh ye deramo, abo khe hamyama deramo. Abo khe brekhe friends nai di, chung bangma brouh nai di, ta uchih ang bike chalamo no saphi nai ha, tai samo je, si ou je bike chalao khe accident ong nai, aini thoimani, deramani, yakoung yak baihmani chance tong ou hing ye si ou. Arpho brang abo no saohthai ye, tongthoh naimani baoh ye, josh ni baoh ye brang abo no chalao ou. Hing khe last moment wo khe tini yo chung bangma no incident no, bangma no brouh thoi ou, accident ong ye. Khe bodeima rao khe sidaoh ye deramo, abo khe hamyama deramo. Bo khe bari khe hamyama se ong ha. Hing khe tre keha khe, sihkhao ongmo, manoi khaomo. So friends, chung chrai pho chini bodei khe chung being no snung sa ou, manoi khaomo rao chini thing kharao phai pho thanng ou wai su le. Hing khe chung khau pho no khau ou, khau bolte asuh manoi chrai pho rao manoi kto le khau ya na, arpho mma-mpha rao thing chung ba pocket rao tangsing manoi khau ou. Even ang pho no bodei khe sasu chrai pho rao ong sa phai ou. So, bodei khe chini khau phai ou. Arpho nai di friends, chung chrai pho le chung si ya. Mami khe chung chrai pho keha simo no abo je, khau ba khauchi chung khau hing khe chung abo bai manoi ma chá ou, chocolate rao pai chámai ou hing ye, biscuit rao pai chámai ou hing ye si ou, abo mo se chung abo rang no khau ou. So hing khe bo no sani naimo, abo to acha chak nung chrai pho rao to si ya mani deramo. Hing khe nai di, baha brouh khe sihkhao, je manoi ktor ktor khau ou. Khaunaima le nini bike khau ou, ouhtau poing pho rao, poing rao pho se khau ou. Even taoh khe to rubber ni season, rubber ni din ba rubber rao being khaulai ou. Khe bodei khe chini mind wo betha khe bodei khe hamyama manoi. Bo khe chung si ye mistake khemo. Bo khe bari hamyama ong ha na. Mami khe chung bung khau, sihkhao ong ha hing khe, waiha se mai ya ong ano, wainoi se mai ya ong ano, kintu bar bar bodei khe bung khau ye tong ha hing khe, bung no waiha le mai nai, mai ha hing khe bung no khoti puron ma ri nai ba, bung no butouh khe nai hing ye bung si ou, arpho bung khau ou. Hing khe tre keha point khe, nungmo chámo, nesa khemo. Taoh ni chraiha rao khe betha khe drugs addict, injection addicts rao onglai ou. Arpho si ou je chung abo nesa ba chung drugs addict, cigarette, biri cigarette nung ha hing khe chini cancer ongma rao ni bo chance tong ou hing ye chung si ou, bodeima rao si ou. Sidaoh ye pho chung abo no nung ou, chá ou. Abo dei khe onglai ou chini taoh ajkal ni brouh rao. Sidaoh ye pho chung abo samung no khe ou, borao khe bari hamyama mistake ongmo, ba chung deramo kromo, two types, keha khe sidaoh ye deramo, tre keha khe siyamani deramo. Hing khe ang sasu je aini bkha wo phaimo, ang nang no explain khe sakhnari ha. Hing khe nang bo kaham de hamya de nang comment box sakhnari di ano. Hing khe nang aini videos rao, next video rao naimani baoh ye, bodei khe kaham kaham topics ang tre buskang wo tui ye tong ou. Abo naimo baoh ye nang aini channel no subscribe khe ya khong khe subscribe khe tini, hing khe bell icon no on khe tini, bodei tre buskang wo video joto no skang maisao naimo panda wo. So, tini jora asuh no, chung next video malai phi nai.